Ndizi TV Ubwansu Bw'omuguzi. Chitariki 12 cy'umutenyo gatano na limo mwanjo mugoso mutenyo gatano na limo hengaki na inde tokomera na sembeo eliongo nyale ko bagagwatika kurwa ketego ikirachinga kibunechi enga kibono abakenya banyanyire ko bakweriga nibo ikirano echinga serikali ya Kenya kwanza sentunda ya kabiri na inde erachiko bagego soma budget yo mako 2023-2024 litko liangio nomoroberio hoyo nyale ko bago kuganyerwa ane n'abakenya bange libanyale ko babako manyanga egati yebinto biri byengencho kigimaso bwabo binyale ko babikogwa ligo komentari goli na gusogerie ande onsia sole maragoba ya bono ngwaligania sengencho yoko bwaterana munanche rekwendeka konyare ko bagukwemanya namanganya leko bagagwate ko mwancho muleko rubaketego ikirachinga kiechi ingakitonyale ko batoko bwaterana munabariki baito bamangana amayiri kwendeke buranyale ko bagagochira asenchira yobo ikendo kwenda litanga lipio mwancho muligalia tetonyore alieto kwaligalia tia senchira yobwenge. One koti gara yaji yari gereri ekana jegi ne gataba iga mwanyare kungaine koti one gento gero bori moji ga koti gara chinza kana bonga debone gento gero ro no gwe buchodasi exegi ne kwa bwete kuro bagapiri nganyora chi fiction order ekigambere kirene gya kisi kurugo chiko gutagoro gwe chinyomba kurwa sende mireye nyale ko bego twaro ko ngusana na chinka kichintambe asensema ya Kyogoro. Katogo chikoraji factory chinde korwa ali kyampo go chinse amachinde bakale chipona 70 na 100 go chimoini yakundi tata director go twa go sabire kogo so ali rusie cha chipona se chia dengansare 17 ekarabu bondo boito nyebeke na 70 go ali tochora ba director barachi gutingia lige salie kemelige cha bare minigo banyale ko bago sege twa chinga kapagena to ko bakwerigania sobo choli ba director. It is critical that you must be very professional. You must be very professional. Because if you dispense the wrong drug, the whole value chain from a consultation through diagnosis and tests and all that. Tiga baliboka babwato bomanyase sekta ya Mariogo banyale ko babago kore meremo ase chinyagitari nyale ko bagago seme mokonyi bo murayibwenseri gadigashagwa. Ayo amanande amango mwancho muligeli yango ko aligano nyale ko bogo sanga mona inja senchira yobo ikira na boigo ko yabwatu wetera se mitanda yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News na bogo wetera se website ya www.ndizitv.net ulitoko wetera nara kweneke muna gojere wetera somo nubimanyaliga koro kwa Lydia Mose chinga kisara mumanya boiga gena tokoba kweneke muna chibicha mune ligichago chira senchira yobo ikira litera ngoro kwa Josephat Amisi kwa aligano tonyale ko batoko sanga amonaye toko ya chaka ama yesa ya molitukule Jumatano Kuruase County ya Kisianene ase wodi ya Kyogoro magega yoko bao okongusana na ogotambe kwebi nebyere ko bikwene kiwa ase chikoti litko lya lero nigo ekoti gose kigambero ekenene kyomo cyobosongo kianyara ko bage kona cha ogotagorwa gwa chinyomba icyo kikagera ko bacomugori oyomo asendemero eyemo yenyare ko begotwara okongusana no gutamba sensemo ya Kyogoro
korengana na omonyene endemereo eyo nigatebiringe kineke kenyara kobge kwera chinga kichintambe ase bigambero ao imena iskoyoro ngorwa gusi nago ikira litkolia rero nigo kubwatikana nera nyara koba kwenekeriwa obwene bwaye kubwatikana nabo bisakurwa ase ekoti yo banyara koba bagwesoke kubwatirana amo nabo bisabigita sendike banyimbo yekiogoro abanyara koba gwikirana ase nseme yo chinyombe chiare koba chigotagurira kwena na oburendi obwo ikirana gotomanya omurikyo itomilde mumanyi Omogoko nigo oene kigwa gochiase e amateyemo a senseme ya Kiogoro imenya ribali chache e county ya Kisii enga kibanyora obwene bwabo gwetera asendemero yabo yokonyora baunererigwe asere emyaka emenge ase kigambero na sebanyara kubwa ekolengani gwabuna nigo omwano ya Selieta George Mukamba ale entakana moroche yekike kende de ground ega na chani kire for long time adilende yasa okoro wanja kwae ndio twa dio tuchindakana bayore bakwete kane mama kwete 1996 tata 204 abantu bagachaga kirabu bori moboito wana garwadira abu bori moboito bagachaga kuagacha entuwa mzuta mai agoba tuarenga bakyebono tokanyara ntoko nyara ko batebigende yose ona rende yasa ganje tugakina tere tuakina tukamara kugenda so mugambi kare toko motebi assistant chief arengoro ku naftari ntabo nero rengoro tere tuagenda oro ntabo kare toji ko moyera se ground ntabaga si garara ngari abandabu tukikaransanse ntabo garaji ko babori amaswali agatebeke tingo nyara mora yende mutu mokonya gago chioro nigo akwerera buna eki nekyo kyaberege kugambwa ase kigambiro ase gekeki gyonsi nali babeire bagwetera ora bori mwa bantu babere bago dena tata nere umoni no mugore ina na bago de bori mobo ona agishwari akimura agoro bori mo abantu babere bo one kondi gere yaji gereri ekanaje gine gataba iga mwanyare kungaine kodi ona gento gero bori mo diga butigere chinzakana amane tukanyora chasi tugonyora justice ayakara nande bakamnyoka abiri gendrete yasene ko minyoka basi nande bakamakorete nando muntu onde nando korokwe banisimokuwa nera akazo ikina nando ko muntu obwa nande goje kamugani kamode ya to gojo nyese ikina gati ojabe gojo nyese kiaro gambi kurro goje bakakiere nando ocho inyoro agagu application ya abete agaguzuko abiri yakaminyoka ekaera nande gare agenda bono mande bagiti kuisanaka nande bakarete nando muntu we family the same party nande bakabeke gina kene rokodi bone gine kene rokodi na naje ngarere ai kodi ngatebona abantu abanjandre bakabonga tebone gento geroro no gwe buchodasi ese gine ke kwabwete kuro bakapiri nganyora chi fiction order bono ndoji nyasa okoro wanja kwae ndoje gasimbiye gandrete nigo asabire abantu bali bonsi bakugura endemero kubwatya ebitambukero byonsi biganeirie elyo gwetana na kurwa ase ebikole bune biga ntakana kiri konyanyacho una bagore tobore mone yaki yabo bago bege bindemesa bidigereriwu arafanyora justice yabo inje na tuminye te kodi ekarigereri amane nje kabege bindo byana mesa ekodi ekarigereri gateba amane abantu abango konyanyasa bare amane nje nanyora justice yane ani nje ngwa kenya sana mbiyemono agendera kutorenda nabandi bonzi bawo kore binde na ndero ko gorobore mugwaho ko imagine kibore mugwaho abongo konya bogo ni family yao tari uko gorobore mo konyanyansa family yo gogori egide ko nyarikana gorusa abakayigoro ase chinga kiechechyo nigo akira ikigambero ge county ya Kisimbuya asogo ikirania obo ene bwaye ko madina umuntu yo gwaje beza kimokonye na kigokonye buri mutuko gorasa abantu babere no tana kwa gorobore mo egide ko nyarikana nje ngwagera godiana ne ya Kisii town yankonyire na nyore justice no ekina ngo kigoye no mujenyonana ekibono ge ndere taso buri mobo baade ke application ne gatugutu duri nyina bega garo madai akini nje tinze ti madai nje ndo na dete wudi obori mona dete na nyore ono no ngo nda gero ngo kwa ndeki nango kwa dete ja kodi baderi madai tinze ngolipotelya egetaseni kya Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
one tume na rekora na waya ro ikira kinga kiete wanyora ngakera ata iyo customer ye gocha na mona wana una immediate na the phone for iga kore kuna ngapenje biashara yo kone tuma na kore tuma se ngakere ndan na ode kingende yani katata nga serious chance kwa hakore ekero kukina korwa se family ino nimetinga mu watabana bande na kima mu minale kokwegie na se obonchereria ngaketa ali kwegie na babande na wale wa plastic kwa sa na wale ngake kinara kone tuma na wale kanyora wale juwa se chance ngwale ko mochoga salinya kagwikera tuangite nenti tukamwanga anda onyonga na aligite list ya bamura bali bare ko makote miramo ntene bibone miramo najire mangene edi edin ekanoni